Senior Ken Jr., Romeo Cortado. Hello. Nya. Kayo lang. Kita na puro doon. Ayan. Tumakder tayo. Hintayon pasambahin iyak sarap wantay tikan kanta tayo isabot tayo di puso kararwakin isip tayo tapno may kari tayo dayaw di apo la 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 isagot tayo di puso kararwakin isip tayo tapno may kari tayo nga agdayaw ti apo intayon pasangbayen ti apo sarap wentay ti kanta tayo isagot ti ayat tayo kakabsat ken padaatao tapno may kari tayo nga agdayaw ti apo la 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 isagot ti ayat tayo kakabsat ken padaatao tapno may kari tayo nga agdayaw ti apo Rugyan tayo dahil tinasanto na panagdaydayaw, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kablaaw, itinagasat na ragsak, ken na Diyosan nga Pasko tayo, imay ti Mesias, tapno patanuken na tayo, isalakan na tayo. Pagyamanan tayo, dahil ta akinaman nagayat, kinaman ang si ti Diyos kada tayo. Tapno maikaritay ang makiranot itinasanton ang misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo, idayan tangay, mamati tayo, ti Diyos manangaasi kan managayat.
Iti si bababawi anakem ko natayo agkon pisarat. Iti Diyos aman nakabalin amin. Ken kada kayo met kakabsat. Tasyak nakabasolak. Iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Isu ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Berhen. Kadagiti amin nga angheles ken sa santos. Ken kada kayo met kakabsat, ta ikataasidak kuma, iti apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma, timan nakabalin a Diyos. Kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Pagkawanem basbasulmi, bidot nagkurkurangan mi, ket alawen nakamkali, nakalmesan na kempuspusumi. Kristo mga asika, Kristo mga asika, pakawanem basbasulmi, bidot nagkurkurangan mi, ket alawen nakamkali, nakalmesan na kempuspusumi. Apo mga asika, Apo mga asika, pagkawanem basbasulmi, bidot nagkurkurangan mi, ket alawen nakamkali, nakalmesan na kempuspusumi. Nakalmesan na kempuspusumi. Kadagiti tataw ana imbag ti panagnak na kemta ibunan nagdaka itanok nakapagrugmabanda ka daydayaw wendaka agyaman kam ken ka gaputi na indaklan adayag mo Diyos na ilangitan nga ari Diyos Ama man nakabalin amin, ket sikap mi Jesu Kristo, bugbugtong nga anak. Diyos nga Apo Kordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Sika mangikan, kadagiti basbasul ti lubong. Kaasyan na kami, kaasyan na kami, si
iti basbasul ti lubong awatem kadday toy arararami ket si tutugaw iti makanawan ti Ama kaasyan na kami Gloria iti Diyos iti kangatuan Gloria iti Diyos iti kangatuan yan tangay siksika o Heso Kristo ti nasantuan siksika o Apo siksika ti kangatuan iti timpuyog ti Espiritu Santo ken iti gloria iti Dios Ama Amen Gloria iti Dios iti kangatuan Gloria iti Dios iti kangatuan Gloria iti Dios iti kangatuan Gloria iti Dios iti kangatuan. Kumararag tayo. O Diyos, nakakaskas daaw day di panangitanok mo, ti tao idi pinaraswam. Ket ad-addapay ang nakakaskas daaw, day di panang pabarom kenkwana, idi nga insalakan mo. Ipaay mo kadi, tamairanod kami iti kina Diyos ti anak mo. Iso anayat anakiranod iti kina tao mi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari kan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti hinggana. Ti may basa na adaw iti libro ni Propeta Isayas. Nagpintas ket din akitaen ti susungad ti maysa a babaunen. Umay nga aglasat kadagiti bantay, mangyeg iti naimbag a damag may papan iti kapya. Ipakamuna ti baligi ket kunana iti syon. Agarin ti Diyos mo. Agpukpukaw dagiti gwardiya ti syudad, agpukpukaw da gapu iti rag-u. Makita da asilalatak ti panagsublit ti Apo iti syon. Agdiri kayo gapu iti rag-u, da kayo anadadael adisu ti Jerusalem. Kinasyan ti Apo dagiti tattao na, inispal na ti syudad na. Inaramat ti Apo tinasantuan na panakabalin na, insalakan na dagiti tattao na, ket nakita tintero alubong. Ti sao ti Apo. Nakita dagiti tattao iti amin adiso ti panangisalakan ti Dios tayo. Kantaan nyo ti Apo iti barua kanta, gapu karagiti nakakaskas daaw may naramid na. Nagunod na ti balegi, babaen ti bileg kan nasantuan na panakabalin na. Inwaragawag ti Apo ti panagbalaygin na, tinungpal na ti karina kadagiti Israelita,
nalagip na ti asina, ken kinapudno na kadakwada. Nakita ragdi tattao iti amin adiso ti panagbalay ti Diyos tayo. Idiri iyo, nakayo amin adaga, ti panagdaydayaw yu iti apo. Itanok yu dagiti kanta, ken idiri iti rag-o. Agar pa kayong agkanta, ang mga daydayaw iti apo, agtukar kayo iti arpa. Umkis kayo iti rag-o, iti sangot ti apong ari, adanggayan dagiti trumpeta ken tangguyog. Ti may basa na daw ti surat kadagiti Hebreos. Kadagiti ununanang aldaw, nagsao ti Diyos kadagiti ang matayot ti namin ado adaras, ken iti naduma-duma awagas babaen dagiti profeta. Ngem kadagitoy mauding aldaw, nagsao kadatayo babaen ti anak na. Pinarswa ti Diyos ti amin alubong, babaen ken kuana. Ket isu ti pinili na agtawid kariti amin abanag. Ti anak ti pakakitaan ti ranyag ti dayag ti Diyos. Isu ti napaypayso aladawan kin na Diyos na. Isu pa'y ti mangtartarawidwid ti amin alubong, babaen ti manakabalin na sa una. Di naugasan na ti basol dagiti tattao, nagtugaw ti makanawan ti natano ka Diyos sa dilangit. Naramid ti anak ang naturturay ngem dagiti angheles. Nadaydayaw met tinagan na nga inted ti Diyos, ngem tinaganda. Tawa na pulos kadagiti angheles, tinangibagaan ti Diyos. Sika ti anak ko, ita nga aldaw, nagbalinak nga amam, wenno siyakto ti amana. Ket isunto ti anak ko, kuna ti Diyos, ididandani na ni baon, tinaunang anak na dito'y lobong. Masapul ngagdayaw kenkwana dagiti amin angheles ti Diyos. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Iti puso intay luktan, kanagiti balikas sa nasantuan. Alleluia, alleluia, alleluia. Datayo nga anak ti Ama, hintay dungega si tatal na. Managkay sa ipakita, isut maristay nga anak na. Iti puso intay luktan, kanagiti balikas sa nasantuan. Alleluia, alleluia, alleluia. Ti Apo at dako makada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Sakbay ti panakaparswa ti lubong addan ti sao, ket ti sao adda idi iti Dios. Ket no anya ti Dios kastamet ti sao. Manipod idi punganay adda ti sao iti Dios. Pinarswa ti Dios iti so amin abanag, iti so amin babaen ken kuana, ket awan ti naparswa no di babaen ken kuana. Adda idi ken kuana ti biag, ket daytoy ti biag isu ti silaw dagiti tattao. Agranyag ti silaw iti sipnget, ket di mabalin ti sipnget nga iddepen. Imbaon ti Diyos ti may sa tao nga agnagan ti Juan. Imay amang paneknek kadagiti tattao, may papan iti silaw.
tapno mamati dagiti amin a makangeg ken kuana, saan nga iso amismo ti silaw, ngem imay tapno paniknikan na ti maipapan iti silaw. Daytoy ti pudno a silaw, ti silaw nga umay ditoy lubong, ken manglawag kadagiti amin at tao. Ngarod, adda idi, ti sao ditoy lubong, pinarswa ti Diyos ti lubong, babaen ken kuana, no pay kasta, saan a nabigbig ti lubong, napan iti ili na, ngem saan nga inawat dagiti kailyan na, ngem kadagiti amin nga imawat ken namati ken kuana, inikkan na ida iti kalintigan nga agbalin nga anak ti Diyos. Saan da nga agbalin nga anak ti Diyos, akas ti kadawian, apan nakaipasngay ti tao, tati Diyos mismo, tati Diyos mismo ti amada. Nagbalin ti tao, nagbalin a tao ti sao, ket nakipagtaeng kadatayo. Nakita mi ti dayag na anapnuan iti parabor, ken kinapudno. Daytoy idi ti dayag nga inawat na kas kakaisuna nga anak ti ama. Pinaneknikan ni Juan ti maipapanken kuana, ket impok kaw na. Isu daytoy ti ibagbagak idi kinunat, sumarsaruno kanyak, nopay kasta, natantanok ngem siyak, taaddan sakbay a nayanakak. Iti kinabuslon ti parabor na inawat tayo amin ti bendisyon, when agsasaruno a bendisyon ti impain na kada tayo. Ta inted ti Diyos tilinteg, babaen ken Moises, ngem imay ti parabor ken kinapudno, babaen ken Hesukristo. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Nablaawan tayo man ti tunggal may sa Merry Christmas. Natin napudpudno ang Merry Christmas. Yung tamo Europa yo ka sipo puyat. Diya mo na nyo, nabrayo no nangan. In our collect, opening prayer, anya ti kunana, nakakaskas daaw, o Diyos kunana, o Apo, nakakaskas daaw, ti panang parswam ti lubong. Ngam ad-adda nga nakakaskas daaw, idiin salakan mo. Nga nagmayat. Ni, amoyo gamin ti theology ni San Juan, iso ti kangangatuan na nga to, kalatumay tayo, flying eagle ngamin ti image na ta, na nga to daytoy panangipresent na ti isuda nga upat nga gospel, Matthew, Mark, Luke, and John. Ni John, ni Juan ti kangangatuan ti, kasi siribang kanyada, kangangatuan ti ti presentation. Kung review tayo ngamin nga agpaiso, before the word exists, before the existence of the word, kala ko masakbay nga naparso ti lubong, kayos awan, ti addalaeng word sao. Awan apulos, kuso ti lubong, awan apulos, awan hampay nga urnos ti lawag kin sipnget, awan ti daga, kaya naparso ti lubong, anya ti mo na nga naparsoa, sao ti nang ibaga, let there be light. Sao dayjay, awan makita, awan ti physical kana, Diyos nga rod, sao laeng word. Ayam, the word ko na dayjay. Let there be light. Iso ti mo na nga nakaparsoan ti lubong. Iti dagiti agpadi, before yung sakbay ka nga mangala ti theology, adda masapol nga mangala ka ti handmade ti theology gamin ka philosophy, masapol ti philosophy, apaya, dita nga critical mind with all the reasoning, amin. Kakanya dati adda pay nangi present nga philosopher nga kunana adda DJ Big Bang theory tayo. In-explain or dagiti philosopher, in-explain dati Big Bang theory nga ti molecule batit dumakdakkel million years aging gana nga bang kunanan. Nagputuken datan ti daga. Kasla amuyo ti buot. Amuyo ti buot. Di mo na dito ma-opran ka intunukan adda agtubo nga molds kala ti lubong ko ma di makkel nga buot. So diyati kunana mo nagputuken gaputi pudutan, preksyonan, bang, nagputukan, datan tabig, dakkelan nga addadagan. Aging nga nagtubo, mulmula, aging nga nagtubot tao. Dayet explanation da. Ngam kada tayo, ni iti
ti philosophy gamin, deje irasonan na amin nga rason, kutkutin na. Ngam into na nagpatinggan ti rason, ditan nga sumrek ti pamati. No haanen nga mairasonan ti lubong, ditan nga sumrek ti pamati. No nagsaltekan di reasoning, ditan nga sumreken ti faith. That is mangrugin ti study of God, the theology. Iso daya theology ako na tayo. Kanya dito kasano ti nakaparsuan ti lubong according kanya tayo. In our Holy Bible anya ti kunana, the word guso-guso anya ti kunana, let there be light. Adda ko maurnos ti lawag aldaw ken rabii. Idi kuan naparsuan ti daga. Idi naparsuan ti daga anya dagiti mulmula kay kayo pinarsuan na amin. Ngem ti mangibagbaga sao. Aging gana nga kunana mangparswa ak ti tao nga mangbantay ti lubong. Baliktaden ti aramid ti taon nang parswa ti tao nga nangabuso ti lubong agraman pada na tao. Kaging gana ti dyan, naggapo amin ti sao, iso nga na adda tayo. Then, gapo ta adda, ti tao idi, agbibiyag iti paraiso. They live in paradise. They are one with God. Makikikadkadwada kini Apo Diyos. Ngam ti tao, because of pride, gapo ti tangsit ti demonyo, pimanaw, ga timot tao, kaya namot nga agpangato, kaya't nga agbalin nga nasirib, iso di jay. At the fall, pan nakatinag iti basol. No nakakaskas dao ti panang parswa ti lubong, ta ti Diyos at dalat ta uray awan ti lubong. God exists. Uray no awan lat ti uray awan ti lubong. Gapo ti ayat na kanya tayo, pinarswa na tayo. Tatan na nagtitao ti basol, anya tinaramid na, dinanon na. Imay, iso di kunana di opening prayer tayo, nakakaskas dao ti panang parswa ti lubong. Ti tao kunana, ngem mas nakakaskas dao ti panangisalakan mo, as ano mo ti panakaisalakan na. Kasano pa panangisalakan na kanya tayo? Isuday to yan kung kunan ni John. The Word became flesh. Datayo idi pinarswa na tilubong, babaan ti sao, naparswa tilubong, tatamot daytoy sao, timmao. That is incarnation. Carnation, dito sa mo paglaok yu ti macaroni salad, data pampanunuton nyo. Incarnation. Exact translation na kumati Ilocano ka, timmao. The word, tisao, timmao. Dahil ti ibagbaga ni San Juan, kas ano nga timmao, tisao? Kini Apo Santa Maria, haan? Oh, di yung sapay malagi pon isulat, dinugdugdug tayong explain idi Aguinaldo Mases tayo ta panagsikog ni Apo Santa Maria. Anya ti kunana, ti anghel ti Apo na pan nagparangkin ni Santa Maria. Na pan nagparangkin ni Santa Maria, anya ti kunana, agsikog kanto, ipas ngay munto ti may sa lalaki, panaganam to ti Jesus. How can this be since I do not know? Amen, kunana mat. Kasano nga maarami dito kaumot ti boyfriend ko? Sa linungan na kanto ti Espiritu Santo, the same Espiritu Santo in the Word. Iso nga sao, babaan di sao ti anghel, iso tinang salinong ti Espiritu Santo kin Maria, awa, nilaeng Maria tinaaramat ti bagina, ngem ti Diyos ti nangaramat ken kuana. Di sao, timmao, kini Maria, babaan di pa nangisagana na, Immaculada Conception, insagana na ti narukop nga bagi ti tao, ni Maria. Iso nga, babaan ti sao, nagsikog. Dito sa magkakaawatan. Diyan mo nagkakaawatan tayo, ibagbaga kindeng-denggan. Adan sa bukod yung explanation nga men, kas ano ko madayta. Nya kung bibiyang ni Maria ti pamati kung kunata nagapul kay magabinti sa bali nga pamati. Kasi diya babaan ti sao nagsikog ni Maria iso dita incarnation ti sao timmao. Kaya narukop nga bagi ni Maria, ginakapsot nga bagina iso ti naisikog. Haan manen ano Big Bang Theory ti kunada ti naggapwan iti lubong nga nanalbaang latan ake adda lubongan babaan ti dakkel nga lumo ay nya naganan
Buot kumaka nagbalin ti lubong no kunada ko madayya ka. Haan mat ang bigbang tsuri mo ni Apo Jesus. Naggapuan nga rod ni Jesus. How can you say you believe in Jesus as God? No, naggapuan na nga rod. Nabang ka nagsibog ti mais, may isang bigat, pagamon, ada na nabtuog iyayon, ubing, Jesus daytan, api ansisait. Sinurot na ti tao nga, haan nga aramid ti lalaki, no di Espiritu Santo. Iso di dyan na usar ti bagina, sinurot na naiyanak. Iso dayta ti imay nga nangisalakan, iso ni Apo Jesus, ti Diyos ti mao. Iso nga dayta ti Diyos ti mao, iso nakipagbiag kada tayo. Iso nga nakakaskas daaw, ti panang parswa na ti lubong, mas nakakaskas daaw, ti panangisalakan na, ta imay na tayo dinanon. Hantay nga ammo ti aramiden tayo, ngam iso na nga mismo, gapumanen ti ayat, imay na tayo matla, inaon. Pinarswa na tayo dito lubong, na ilumlum tayo ti basol, imay matla ang inaon na. Kinti nakakaskas daaw pay, inaramat na, insuot na, ti narukop abagi tayo. Iso dayta ni Apo Jesus. Iso ti ramrambakan tayo. Takuna na, no agragsak tayo ta, at datay dito'y lubong, mas naragragsak tayo, ta apaya, insalakan na tayo. Iso nga dayta nga panangisalakan na, dayta nga ipapas ngay na, isugor nga kantaan tayo, Joy to the world, the Lord has come. Let's say. Awang magamin itad mo, let's check on nadan. Hindi ka magpa-Christmas ngamin. Kaya di Joy to the world, nagragsakan ti lubong, isuramrambakan tayo, nagado nga form of pamaragsak nga aramiden tayo, nagado nga klase nga pangragragsak ti aramiden tayo, dadtan, Christmas light, nagpasilaw tayo, amin nga ililit Ilocosor, agpasilaw ti Christmas, lawag, symbol of light. That's why, sungar di kanta nga, o bagak sa didaya, ito'y kan, tibatog na, basi mo tin inumunda. Isungar nga, o bagak, di morning star. Isungar nga, karkararag tayo ka morning star. Isugar tibagdak ti sa didaya, ta isupay ti nagparang kadagiti talo nga ari, nagparang kadagiti pastor. Ti saunga ti Dios maglaeng daya in identify tayo met ni Apo Jesus nga isuna ti lawag ti daya nga nang silaw ti lubong anasipnget. Isuna met ti the sun that never sets. Ti init nga haan nga pulos nga lumned. Isugarod nga isugarod nga ti aldaw tayo Gregorian calendar da tayo tinangarami data Sunday. Init. Sino ti init nga haan nga maidap? Iso da yan ng lawag ti lubungan. Haanen nga nakalumlum ti basol. Idinaranyagan na tayon, isugarod nga, ti celebration tayo Sunday. Aldaw ti init, sino ti init nga maidap datan niya, nalawaganan ti lubong, day di managbasol alubong pinasantunan. Kadagitay exorcist kada mangayak kada kayo nga dadu mga kungkunayo nga patpatsin yung ti lubong ka adda kimpot nga demonyo dita, adda kimpot nga demonyo, amin nga makita ka adda demonyo ti panagkita da. Idiimayan ni Apo Jesus ang pinasanto na sa pasapen. No, addaman dagiti irregularities kada dagitay kunatayo nga addamot adagiti nga makitkita nga aga naparswa ngem handa nga abaken ta napasanto ti lubungan amin pinasanto na babaen ti itatao na iso daytoy Christmas nga ramrambakan tayo. Ti katatanukan nga pinasanto na tao. Haan lang aga po ta pinarsuhan na tayo nga kalanglangan na. Diyan mo kalanglang ti Diyos nakaabay mo, no di kalanglang ti kalaban. Kalanglangan na hanala pinarso nga kalanglangan na idi na ibunyag kanya tayon sa pasap nga pan nakaibunyagan napasanto tayon na isubliday ta dignidad idi naparswa ti tao nga nadalos idi hampay nagbasol isungor daytan ti tao ti sao ti mao danyo Adam. Iso ti baro nga Adan, ni Maria nga nadalos, danyo Eve, day dinakapsot nga iba,
Eva, dadta ni Maria nga ng dalos. Kaday ta nga pan nakadalos, more than 2,000 years ago, ti epekto na aging gana, ti sumarsaruno, aging gana, ti lipas, ti lubong akapututan, nakaraman daytan nga pan nakadalos. Ta imayan, imulin, idinagungaran, nagbati. Kasano man data kung kunamon apo pa, dinagungaran, imuli sa dila, nagbati, apay ti espiritu na, isugarod ti mang paspasan to ti lubong, tunggal, mangkonsagrar ni Apo Padi, binendisyonan ni Apo Padi, ti danom, amin nga mawarisan, madalusan, tunggal agbasol, babaan ti ban nakapasanto na, makonpesar ti basol, tunggal agbunyag kada agkasar, babaan ti Espiritu Santo, mabindisyonan, mapaspasanto latta ti lubong, kilaklak amen tayo. Katatan rambakan tayo daytoy ti rambakan tayo tatang aldaw, ti itatao na, nga iso ti continuous nga creation, adalat mo maiyanak, kuna tayo si babasol ti basol atawid, gapo di aramid na nanang kintatang, but the baptism is waiting for the child, agur uray, paspasanton na, adalat ta aganak, adalat ta agtubo nga mula, adalat ta maparswa, adalat ta basol ti lubong, maparparswa ti lubong agkon continuous, sumursurot mo ti basol, ngam dadtamot nga rimrimbawan ti panakapasanto. Dadtamot nga agururay ti panakapasanto, haanen nga mapugsat. Kaiso ti ramrambakan tayo, dayta nga itatao. Katataramrambakan tayo, tata nga itatao, anya mo ti sungbat, anya mo ti supapak tayo, iti dayta nga ayat ti Diyos. Nagaayam man dagiti ubingan, Christmas program da kano, agraragsak da. May saa nga pa nang ipakita, pangrambak, tapno agraragsak ti Christmas. Oray kada tayo, kanya-kanyang agency, kanya-kanyang pagtrabahuan, kanya-kanyang barkada, agi Christmas program. Tapaya, rambakan tayo nga rod, agragsak tayo. Ngam dati kumaaos-os to nga ragsak. Haan nga dati, nya na ganan, superficial nga, pakitang gilas laeng, but deep inside ka, hangka mo nga naragsak. Kunak nga ron nga dagitoy Christmas light bilen amin kanta un pakita laeng dagita external, but the real joy of Christmas is in the heart. Adadtoy timang titipudpud no ragsak nga ori no di regalom ka nalaklak ang in regalom nga nabunot mo adala taragsak mo. Uray no simple la DJ handayo no ti pamilya ka adda ni Kristo kanyada pudpud no jiragsak tayo. Uray ka agre-reunion tayo ko nada ka nagrigat ti maki-reunion no daddo mati kakabagyam apaya pinnasikat ti balay giti kapapamilya ka nay dagiti kakabsatan isudan ti para innaw. Wang ganas nan. Kadi pudpud no addad ti uneg awan tarwar. Dadto iti pudpud no nga ragsak iti kaunggan tayo. Nagmayat man di kung kunada nga rod nga, nagado na awat yung abonos. Nagado nga regregalo tayo. Kunak di rabi, may isa nga ospital, hanggang ibagbaga nga, dahil ospital ito'y likodan, napanak ng misa, ti tema da, dahil tinapuyot nga balon nga kasla gold, kunada, Christmas 2025. Diyak mo nadlaw nga kasjay latan. Kunamo la di doktor nga hedda kunana awan Mary na aputahan da pegamin na awat jay bonus. Adda kanu nga nakadulin di jay Mary kunada MERRY. Kay din tawag dan nga addan di bonus jay lamapan mangalan ipagket yung la dayta Mary iso ing kabil da di babae iso nga Christmas 2025 Mary. Kaya nga ano duma ka yes, we have money. Adda handa, adda decorations. Nakaadado, we have gifts. Ngam sino nga roti kapipintasan nga Christmas itoy. Adda, nagpintas sa pagsasauda nga kanayon ko nga paborito. It is good if you have penny in your pockets kunana. Mayat no adda kwarta di tabulsam, but if you it is better if you have Jesus in your heart kunana. It is good if you have penny in your pocket, but it's better if you have Jesus in your heart. Napintas mo na adda dekorasyon tayo, adda ragragsak tayo, adda ramrambak tayo, ngam napinpintas tulat ta, no mariri na tayo, tika adda tinaiyanak nga Kristo iti puso tayo. Na may mayat tulat ta, no maibiyag tayo, mananam tayo, agyaman tayo, ti adda tinaiparswa,
nga Jesus iti puso ti tunggal maysa kadatayo. Tumakder tayo, lulwan tayo ti mamatiak. Mamatiak iti Diyos Ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit kandaga. Mamatiak met ken Kristo abugbog tong nga anak na ken Apo tayo. At imaw ti aramid ti Espiritu Santo. Inyanak ni Santa Maria Berhen agparintumeng tayo. Tumakder tayo. Nagtutuog ti panagturay ni Poncio Pilato. Nailansa iti krus, natay ket naitanem. Immulog iti ayan dagiti natay. Nagungar iti may katlo nga aldaw. Immulit sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti Dios Ama aman nakabalin amin. Aggapunto sadyay nga umay mangukom kadagiti si bibiyag ken kadagiti natay. Mamatiak met ti Espiritu Santo. Patsek met ti Santa Iglesia Katolika. Ti panagririnnanod dagiti sa santos, ti panakapakawan dagiti basbasol, at dantumet panagungar ti bagi ken biag nga agnanayon. Kakabsat itang aldaw, nagbalin ti Diyos a tao, ket nakipagtaeng kadatayo. Agdawat tay iti Ama, anang palubos ti anak na, amangala iti lasag tayo, ket kuna tayo, Apo, pagsauwem ti balikas mo kada kami. Agpaay kadagiti mangikas kasabati sa o ti Diyos. Masamay da kumanga umuna kadagiti abalikas. Tapno saksyenda iti biyag ti mensahe ni Apo Jesus. Kumararag tayo. Agpaay kadagiti agdengeg iti sa o ti Diyos. Tapno awaten da daytoy agameng iti puso da. Ket agbunga kadagiti aramid da ti kinalinteg ken kapya. Kumararag tayo. Agpaay kadagiti saan pa'y ang makaamamo ken ni Apo Jesus a Kristo. Tapno maluktan dagiti matada iti daytoy pudno asilaw nga imay kadagiti tattao. Kumararag tayo. Agpaay kadagiti agsagsagaba gapu ti pait iti padas iti biag. Tapno masarakan da dagiti tattao amang ted kadakwada ti pamati namnama ken ayat. Kumararag tayo. Apo, pagsawem ti balikas mo kada kami. Agpaay kadagiti kailyan tayong agtrab-trabaho iti balasiw taaw. Tapno maawat damet iti anag ken bendisyon ti Paskwa. Uray at dayuda kadagiti familyada. Kumararag tayo. Apo, pagsawem ti balikas mo. Agulimet tayo, intay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo, pagsawem ti balikas mo kada kami, Diyos nga amami, babaen ken Apo Jesus nga anak mo, simrek ka iti lubong mi, ket ammom nga rod dagiti kasapulan mi, di minamnamaen nga ited mo, amin adawaten mi, ngempat gam kaday dagiti kasapulan mi, kas pagayatam, ket agtaeng ka kada kami, babaen ken Jesus a Kristo nga anak mo ken Apo mi. Amen. Diyos Apo umay tuy datun mi ken awatem ita sapay kumatamay kari
may datun tirabaw ti altar na. Daytoy ati napay nga isagot mi ken ka. Awan ti dayaw na, awan ti lignos na. Di amay kari amay datun di padaya. Apag daydayaw mi ken ka. Di Diyos Apo umay kuma. Uy datun mi ket awatem ida. Sapay kumatamay kari. Amay datun tirabaw ti altar na. Daytoy nga araket agbalin adarana. Amang teti kapya bang arken liwliwa. Di kam tumawaw ken mabisin ditoy daga. No agtalek kam tu ken ka. Di Diyos Apo umay kuma. Tuy datun mi sapa kari. Amay datun tirabaw ti altar na. Kumararag tayo kakabsatap no datayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Kahit may paaya pa kay daydayawan ken pa kay gloryaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Makaayayo kumaken ka o Apo ti panagsakripisyo mi iti daytoy a piyesta isu a panggapwam amang ikapya kada kami, ket isupay tinangipaay, itinapalungduan a pagdaydayaw mi itadayag mo, gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta ko, ma'am. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Pudno unay a maikari katurumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama, man nakabalin, kat agnanayon a Diyos, tagapo ti misteryo ti tatao ti anak mo, nagranyag ti baro alawag ti gloryam kadagiti mata ti isip mi, tapno iti pannakaammo mi, iti Diyos at ilangana di makita, gapo ken kuana, maawis kam nga agayat kadagiti banbanag adi makita, anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, kadagiti tronos ken dominasyones, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit, kati kantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, kat kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, Santo ti Dios dagiti amin a parswa. Ti langit ken daganap nuda, iti pakay daydayawam. Husana, Husana, Husana iti kangatwan. Madaydayaw ti umay, iti naganti Apo.
kangatuan. Husana, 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 Husana iti kangatuan. Podno ay apo, abiig ka akinasanto, kat si katigubwayan, ti amin akinasanto. Dawatin bingarod, ti paay mo ta espiritu mamang pasanto, kadagitoy adaton, tapno pagbalinam, kat ti paay mo ida kada kami, abagi kandara, ni apo mi, a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo kat mangan kay amin iti daytoy tadaytoy iti bagik iso mayawat to a maipaay kada kayo. Astamet akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo katuminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darat ti baro ken nagnanayon atulag iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Tunggal iti daytoy at tinapay mangan kami. Ken iti daytoy akalis uminom kami. Iparang-arang mi ipapatay mo. Uwapo aging gaiti yaay mo. Itingarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan agyaman kam ken kata impaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo katagserbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manaysaknap iti sangalubungan, kat parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo, dagiti kakabsat mi apimmo sayan, asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay ipaay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken naenggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo isuda a nakapudno a nagserbi ken kaditoy daga magikadua kam to kadmet kadakwada a mangitantan-ok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Mararaw iti ama kat lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Hesus kada tayo.
tinagan mo. Dumpeng kuma di pagariam, matungpal kuma inakem mo. Dito'y nag-aakas sa dilangit. Item kadakak di aldaw ito'y ti kanemi, ti patinayong na aldaw pakawanen dagiti basbasulmi kasmet kuma iti pamakawan mi kadagiti met nakabasul kada kami. Dinakamet baybayan nga umandugot iti sulisog isalakan nakam iti dakes. Dawaten mi kan kaapo, ta isalakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdem kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi. Kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, ngay ti basol mailisi kami. Ti amin ariribok, maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanam namain mi, kan iti yaay na Yesu Kristo, anang isalakan kada kami. Nakukwam ti turay, ti panakabalin, ken dayang ti agnanayon adin, tu agsarday. O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapukan niya, ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin. Kapya. Kapya. Amami kat basbasul ti lubong, Apo mga asika, Cordero ti Diyos amangi kat basbasul ti lubong, Apo mga asika, Cordero ti Diyos amangi kat basbasul ti lubong, item kada kamti kapya. Adtoy ni Apo Esos, ti Cordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasul ti lubong, nagasat tayo, anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo, may kakanyak, ngem ti may salaeng asa mapaimbag tontoy kararwa.
enak kadi Jesus umay ka kanya. O Jesus umay ka mangted ka tinawa kenraksak tuy puso ken kararwa sumrek ka kanya biagem tuy kararwa sumrek ka kanya papiksain na kadi Jesus umay ka kanya. O Jesus umay ka pati pagkamanga kasaken pigsak nu at dapegan sumrek ka kanya biagem tuy kararwa sumrek ka kanya papiksaen na kadi Jesus umay ka kanya. O Jesus umay ka sikati pagsanggira mga problema di nagkaabay-bayan. Eucharistia anasan kuan taraun tibiyag anay langitan sagut ka ti Diyos ana indaklan sakramento ama kay salakan Eucharistia anasan kuan daraun tayo na Diyosan dangdang ay sidong ilay insin na lidumaay kasken ni Maria agyaman tay ken Jesus agtun kasken ni Maria agyaman tay ken Jesus agtulnog tay. Kumararag tayo. Dawatin mi kan ka uman nakabalin a Dios, ta ipaay mo kadi tanayanak itanga aldaw, isu tinang isalakan ti lubong, kas impaay na tinadyosan apan nakayanak kada kami, kas tapay met kuma nga ipaay nanto ti agnanayon abiyag kada kami. Gapo ken Kristo nga anak mo ket Dios. Iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo
Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Pagyamanan tayo dagiti nang idaulo, daytoy na santuan a misa. Kastamot nga kalpasan ti na santuan a misa, maramid ti Christmas program dagiti anak tayo nga altar servers. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit. Agdumog tayo taawaten tayo tinadaeg a pamindisyon. Ti Dios amang nibinibiti kaasi na pagtalawin na kumati kinadakes yo. Ket pagranyagin na iti uneg dagita puso yo, tilawag dagiti bertudes. Iso nga nang paksiat kadagiti singpet, sipnget ti lubong, babaen ti itatao ti anak na. Ken na magranyag iti daytoy na santuan nga aldaw, babaen ti nagloryaan apan nakaipasngay ti anak na. Kinayat na nga ipakdaar tay anghel kadagiti pastores ti naindaklan aragsak, ti makaisalakan apan nakaipasngay ni Kristo. Sapay kumatapunwen na dagita nakem yo itiragsak na, ket pagbalinan na kayo asaksi, ken propeta ti ebanghelyo na. Ti Diyos ana magkay sa tilangit ken daga babaen ti itatao ti anak na, punwen na kay kuma iti kapya ken tinaimbag anakem na, ket pakirenuden na kayo iti agnanayon aragsak na. Amen. Ti pamendisyon ti man nakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo.